fós mo chóir anseo tá an chrann dar. A bhecinn siúb an dearcán beg seo anseo. Cred éanú ar cred, dás an chránín beg seo amach ón dearcán sin. An chrann dar. Féach ar an potta anseo. Is dis a botta tá fréamhacha an chrann. Úsad ar fréamhacha an chrann chun isce a thuús ón talla. I bhecinn siúb an stoc seo anseo. Bíonn an stoc ag tastal ónas gur féidir leis an isce taistil suas ón na fréamhacha agus isteach na críomhacha. Féach ar na críomh. Fásin na duilleoga amach ón chríomh. I bhecinn siúb na daithanaí álainn atá le feiceáil ar na duilleoga anseo. Tá glas agus tá domhan. Tá an fómhar i tíocht agus mar sin tá na duilleoga ré le titim. Inniu tá muid chun leabhart faoi an bhealach ar féidir leis an planda bia a dhéanamh. An bhfuil is agaibh sé cén chuí dhéanann an planda bia. Photosyntéis a thugtar ar an bróisis sin. Din an Plandaí agus bia hain, photosyntéis a thugtar ar an bróisis sin. Bíonn trí rud a tastal bhain planda ónas gur féidir le photosyntéis tarlú. Solas na gréine, dioxide carbón agus isce ón talla. Súan an planda dioxide carbón isteach thríd an air sna duilleoga. Súan an planda isce isteach thríd na fréamhacha agus glúisin se suas go dtí na duilleoga chomá. Tá trí rud a tastal ónas gur féidir leis a próisis photosyntéis tarlú sa blanda. Nuair a thaidh sin an ghrian ar a duilleog, súan an chlórophyll fuinneamh na gréine isteach. Úsáideann an duilleog, fuinneamh, chun an dioxide carbón agus an isce a iompú ina glúcós, agus sin é an bhia a bhíonn go blanda. Sa bróisis a chomá dintar oxygen, ach ní bhíonn é oxygen ag tastal ón planda, mar sin scaoiltear amach san éire. Breanú muid a ríist ar na rudaí tá tastal ón planda ónas gur féidir leis bia a dhéanamh. Cuimhne, tá trí rud a tastal. Solas na gréine, dioxide carbón agus isce ón talla. Nuair a bhíonn san trí rud sin an, tarlíonn próisis ar a dtugtar photosyntéis. Mar thora ar sin, dintar glúcós a bhíonn mar bhia ag an planda, agus dintar oxygen. Ní bhíonn an oxygen ag tastal bhain planda, mar sin scaoiltear amach san éire. Ach bíonn an oxygen sin ag tastal bhaine agus bhain ainmhí eile. Mar sin an chéidir eile atá tú mus an náidir smaoine ar a gránín beg seo agus cécha crua is atá sé gobar ónas gur féidir leis bia a dhéanamh ó hain agus oxygen a dhéanamh ghine.